Bonjour et bienvenue à Lëtzebuergesch mam Leslie. Je suis Leslie et je vous souhaite la bienvenue à la deuxième vidéo d'exercice. Vous pouvez télécharger les fiches de cette vidéo en suivant le lien dans la description et bien sûr, n'hésitez pas à me laisser vos suggestions et vos commentaires. Comme annoncé, la vidéo d'aujourd'hui est une nouvelle vidéo d'exercice et ce sera donc à vous de travailler. Fannt de Géigendeel. Trouvez le contraire des mots suivants. Grouss, kleng, jonk, al, laang, kuerz, schéin, ellen, kal, waarm, schwéier, liicht, hell, donkel ou däischter, déck, dënn, séier, lues, frou, traureg. Onreegelméisseg Verben. Conjuguez les deux verbes suivants. Kommen, venir et maachen, faire. Kommen, Ech kommen, du kënns, hien, hatt, et kënnt, mir kommen, dir kommt, si kommen. Maachen, Ech maachen, du méchs, hien, hatt, et mécht, mir maachen, dir maacht, si maachen. Setzt an de Passé. Mettez les phrases suivantes au passé. Wou bass du? Wou waars du? Hien danzt am Gaart. Hien huet am Gaart gedanzt. Ech fléien ni mam Fliger. Ech sinn nach ni mam Fliger geflunn. Mir kënnen net kommen. Mir konnten net kommen. Mäi Monni ass Bäcker. Mäi Monni war Bäcker. Du wëlls e Buch schreiwen. Du wollts e Buch schreiwen. Ech muss nach séier akafe goen. Ech misst nach séier akafe goen. D'Carole kacht e grousse Menü. D'Carole huet e grousse Menü gekacht. Wie fänkt un? Wien huet ugefaang? Maacht d'Sätz negativ. Mettez les phrases suivantes au négatif. Ech hunn Honger. Ech hu keen Honger. D'Famill Müller huet en Hond. D'Famill Müller huet keen Hond. Si wollte mat an de Kino. Si wollten net mat an de Kino. Brauchs du Hëllef? Jo, ech brauch Hëllef. Brauchs du Hëllef? Nee, ech brauch keng Hëllef. Mir mussen eis hetzen. Mir mussen eis net hetzen. Den Tom soll Sport maachen. Den Tom soll kee Sport maachen. Ech wëll Kanner. Ech wëll keng Kanner. Dat ass richteg. Dat ass net richteg. Et reent. Et reent net. De Conditionnel. Remplissez le tableau suivant avec le conditionnel des verbes hunn, sinn et goen. Hunn, ech hätt, du häss, hien, si, hatt, et hätt, mir hätten, dir hätt, si hätten. Sinn, ech wier, du wiers, hien, si, hatt, et wier, mir wieren, dir wiert, si wieren. Goen, ech géif, du géifs, hien, si, hatt, et géif, mir géifen, dir géift, si géifen. Et pour finir, voici une petite traduction. Iwwersetzt op Lëtzebuergesch. Traduisez en luxembourgeois. De Christian fänkt um zwou Auer u mat schaffen. Säi Büro ass zu Diddeleng an haut huet hien decidéiert, an de Restaurant Bei der Boma iessen ze goen. Moien, wat kann ech iech bréngen? Moien, ech hätt gär Nuddele mat enger Tomatenzooss an eng Zitrounelimonad wann ech glift. Wat suggeréiert dir als Entrée? Eis Zoppe si ganz gutt an zanter enger Woch hu mir eng nei Zalot op der Kaart. Oh, eng nei Zalot? Ech wëll se probéieren, villmools Merci. Et ass notéiert. Ech bréngen iech Gedrénks direkt.